أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao si uka pvwadzima harumwa zi video zahatru zinu. Wa alaikum salam, mwanama. Ngarangao shwabaha shinu ridjitamke mbapvi uhusiana ne zadjiri harumwa ye communauté yahatru idjihundrao hunu Farantsa. Ezadjiri harumwa ye communauté comorienne idjihundrao harumwa wo mdji wa Nice. Mahala nikao litasila leo inu zengo za 2 heures du matin. Wadjiri ajali, wadjiri ajali yasababisha Wadjiri ajali yasababisha roho zindji zalawa, ikao famiya kamili wahundrana na ajali harumwa wo mdji wa Nice, harumwa mraya wa Moulins. Ajali ikao Wakomori wontsi pia ziwahusu, Wakomori wontsi pia wasikitiha, Wakomori wontsi pia ngasi mswibani. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, Mwenyezi Mungu ngudjo pvao unono wahundre bahati wavuka harumwa ajali inu. Mwenyezi Mungu yadjaanliye yauka walio hakini wahisa wafarikiana ne dunia. Mwenyezi Mungu yawaghufirilie ike ha mbepvo yahe, harumwa ze mbepvo nyitukufu zahe. Ama rika uhandza rirenge shwabaha shinu, djumwa izo ikao ndo zizunguliyao, djumwa izo ikao ndo zamishihao, djumwa izo ikao ndasi Wakomori ikao sina ye habitude, au sina ye huba iyo ya uhandza rambe izo ridjuwao nizo ritsodjuwa. Tsirenge shwabaha shinu watukufu, yaukana randzi nde litasila leo inu, zengo za 6 heures du matin, 7 heures, ikao owindji wahatru rishelewa, mwanama Swaba, assalamu alaikum. Owindji wahatru rishelewa ne zadjiri, wandru walamuha 6 heures, waswali asubuhi, djamaa, sha kwadjashinda wapartager information, sha owindji wahatru rizidjuwa à 6 heures du matin. Sha tsendza nifanya video inu, ndo uka harumwa zizunguliyao, na yauka mi tsandza izo ikao tsizienshi, hau ngamzienshi, tsiono ngazambwao namna indru djina, kakanamba izo ndjuwao, hau kakanamba izo ikao ndo zapvenuha. Usiku wa leo inu, baada ya ezadjiri harumwa wo mdji wa Nice, ambe so Wakomori wendji sina ila habitude ya uhandza haraka ri accuser, sina ila habitude ya uhandza haraka rambe fulani kadjafanya, fulani kadjafanya, alaikum salam, watsina uka ri ndrongoo enamna zi évoluer. Harumwa video ikao ngamziono harumwa ze réseaux sociaux, wandru wendji ngwadjitamkao, haula uhuria wa mdjitamko, yauka ambassade kwadjadji manifester, ambassadeur kadjenda Nice, ambassadeur kadjapara, ambassadeur kadjafanya, kadjafanya, kadjafanya. Bon, ngarizishiyao enamna ze ndrongoo zidjao. Opvahanu rakandza riwaswili ndapvi, opvahanu rakandza riwaswili Komori, relewe ndrongoo ndzima yauka pvanu, ezadjiri Nice, kapvatsi mndru yalahwa, yambilwa ka pvanu ngapvwadjoka undjiya mndru Nice. Hauka, eka ngapvo mndru akaudjuwa en avance, eka ngapvwadjoka undjiya mndru Nice, yapvo nge coupable, parce que yapvo ngudjuwa ndrongoo zadjiri. Sha inu ajali yadjiri masihu, wandru washelewa pvo tasi, ikao hoshelewa pvo tasi, ajali idja, yapvo haina dhwamana, ro walo Moroni, ro walo Farantsa, ro walo Nice, ro walio, haina dhwamana, opvahanu yaliyo, ndo uka yadji procurer, ani ntsu amba ndasi wahelekiyo pvondze, au ndo wahelekiyo, haina mndru atsowandza ambe izo yadjuwao, nizo atsoudjuwa, sha ngamwambo nde haina dhwamana. Lazima opvahanu yaliyo randzi, ajali hama nda inu, yashinde yahundre ze informations nécessaires, yashinde yandjie en contact ne madhwamana randzi, yadjuwe exactement ezafanyishiha, ezadjiri, nezidjiriyo, izo ndezadjiri usiku wa leo inu. Baanda rishiya baadhwi za video za Wakomori, nusu yahao wastaarabu, nusu yahao wastaarabu wa Facebook, nusu yahao ndawala makonetu, kwakizeo, ngwambao, ambassadeur kadjasiha Nice, eba ambassade kwadjadja Nice, ambassade kwadjafanya, kwadjafanya, kwadjafanya. Alani ya ukana, randzi lo usiku wa leo inu, 6 heures du matin. 6 heures du matin, ye balozi yahatru yadjuliziwa, ye ministère des Affaires étrangères wadjuliziwa, ye sirikali ya Komori wabahundra ze habari ya ukana wandjia mndro Nice, yapvo ze harihari zika zindji, wala ngwambao wafu Wakomori, wala tsi Wakomori, wala kwadjaka, yapvo haina dhwamana hama ndeheli nahamba mwandoni, lazima opvahanu yaliyo yadjimakinishe, yarenge ze information pia, opvahanu zidjoka hanguha, ne ma autorités compétentes, ne ze instances compétentes, harumwa ezadjiri Nice, ngesa ila wazitsanganye, wakati ila haina masuala wadjoka huzisiwa, haina pvahanu wadjoka hwenda, sha ngwaona ze information. Randzi lo usiku wa leo inu 6 heures du matin, baanda ye ajali idjiri, kao pvanu, rizambao pvanu, mahala nili hunu, ngamdjihundro harumwa le jumba la ubalozi la Farantsa, mwa ambassade ya Komori yahatru, ngamdjihundro pvanu, hafasiri ya uka, randzi 6 heures du matin, hata waswili apvasa inu, ye ambassade yahatru, ye ambassadeur wahatru, rangu haroho hahe, hatro mndru wahe pvanu, ngwadjala hadja raha, elera ya ubu ambassade idjaka idja hele suala lahusiana wandjia Nice. Randzi lo wakati yadja pvanu, ye ambassadeur wahatru nge en contact direct ndaye ne préfet wa hele bavu la humkabala wa Nice, nge en contact permanent ndaye ne mairie ya homdji wa Nice, nge en contact permanent ndaye ne procureur wa homdji wa Nice, procureur général, hafasiri ya uka haina zidjiriyo harimwa mdji wa Nice zahusiana ne ajali inu, ye balozi wahatru, ye ambassade yahatru, ngiyo permanent. Ngwadjuwao de A à Z, enamna ze ndrongoo zi évoluer. Kinyume mwe zambishiwao harimwa ze réseaux sociaux. Ye ambassade yahatru, wandjia en contact, uone ze famille. Ikao mdru djuwa uzamba, hauka ushahidi nguwo hata harimwa ze réseaux sociaux. Ritsaha rindjia pia hata riparisa ze contact zahe ze famille ikao wadjihundrao harimwa omdji wa Nice wahundrwa ni ajali inu. Certes, inu ajali yaho Wakomori pia, sha ngapvo ze famille zaho wandru ikao ndo wafa apvo, ye ambassade yahatru wandjia en contact direct ndawo nao, wafanya mahadisi, wanisi ze ndrongoo namna ziliyo, namna ze évolution ziliyo, namna ze ndrongoo zidjoka ukaya, namna ze ndrongoo zapvira, uhenda. Apvasa inu, harumwa ze réseaux sociaux, ambassade kwadjenda, ambassade kwadjafanya, ambassade kwadjakafanya. E déplacement physique kedjafanyishiha. Sha haina ndrongoo zifanyishihao Nice, ye ambassade ngwa au courant, ngwatowao ze fikira zahao, ngwambilwao ezidjiriyo, que ça soit des familles zaho ema victimes, que ça soit des ma autorités walio sur place, préfet, ye maire waho mdji wa Nice, ye procureur de la République waho mdji wa Nice, wandru wao ngwao en contact permanent, pvanu rizambao pvanu, ndawo ne ambassade ya Komori idjihundrao Paris. Tsikandza nifanye mna éclaircissement uwo, ili owandru walio Nice waelewe, Wakomori walio harumwa ze réseaux sociaux ne Facebook, waelewe ya uka pvanu, haina ndrongoo zifanyishihao, tsi mpaka wandru watsoheya Facebook wandru wazambe. Hauka Facebook ntsi remède, wandru na waelewe ya uka pvanu ngapvo ndrongoo zifanyishihao. Ye daula ya Komori, walio Komori, haina ngwatsaha, ngwatsongo udemanda information, eka ngapvo za nyumeni. Pvanu rizambao pvanu. Ze corps wakati zaka utolwa hundani, e préfet, ne maire, adjoint au maire, Monsieur Bourré, waho mdji wa Nice, wapara ambassadeur waka umwinformer yakana ze corps ngazitolwao hundani. Hata pvahanu zaka upvehwa wapara ambassadeur wamba ze corps ngazifanywao mahalani kadha, ngazipvehwao ni kadha, ngeze ndo za harumwa ze identification. Ze famille wapara hunu ambassade, waeleze ya uka pvanu ngarifanya ndo kadha ta kadha ta kadha ta kadha. Hafasiri ya uka ambassadeur kweli kadjafanya déplacement yahenda Nice. Sha haina zifanyishihao, haina zifanyishihao izo, ngwao en contact permanent, randzi 6 heures du matin za usiku wa leo inu, hata idje hundre ze lera nizambao zinu. Bal hata e waziri waheze habari zo pvondze, ministre des Affaires étrangères wahatru, nge harumwa ndzia za wandza ndjia en contact yene ze famille, ikao ndo wapotelewa no wandru hao harumwa ye ajali ya usiku wa leo. Hafasiri ya uka wandru walo harumwa ze réseaux sociaux, wambao izo wadjuao, nizo watsudjua, na watafadhwali, ba pvanu karitsi harumwa wakati wa handza ri satisfaire mndru kadha, hau djanibu kadha. Voilà. Yapvo, mwanama Yusuf Abel hanesheleza hadisi. Pvanu ma victimes wanu, wanu tsi, ani, wanu ma franco-comoriens. Iyo nde shatsongeza ye préfecture, ne maire, ne parquet ya Nice, waelewa ya ukana pvanu nge obligé haina ndrongoo rifanyao, sha wandru wa partage mahadisi. Wandru wa, ye ambassade wa impliquewa, wake impliqué, walo Nice, e madhwamana wahe daula Farantsa, walio Nice, wake ma impliqué. Aka, pvanu wanu tsi wa Komori bahi. Na tabaisha pvanu wanu waka wa Komori bahi, sha e daula Farantsa wadjoka obligé ya uka zinu ndrongoo zadjiri harumwa e territoire yahawo. Apvo nge, tsika wandza rihundre namna ritsitsorengeza ka haina ndrongoo idjo udjiri harumwa entsi inu, haina ndrongoo idjo udjiri ye communauté comorienne, ritsodjirengeza ka pvo ngaridjuwao, ba hata izo ritsodjuwa ngaritsohandza ike ngaridjuwao. Ngolewa. Ngaritsohandza ike ngaridjuwao. Apvo nge harumwa le suala linu, wananyasi naritafadhwali ya uka pvanu ngasi harumwa muhima, ngasi harumwa mswiba, ngasi harumwa wakati ikao sontsi pia ibidi rifungatsane e matsa, riesheleye wananyasi ikao ndo wahundrwa ne ajali yadjiri. Wahundrwa ne ajali yadjiri usiku ule tasila leo inu, harumwa omdji wa Nice, ajali ikao kapvatsi mndru yakauilindia, kapvatsi mndru yayombeya, sha idjiri. Apvasa inu, zidja ngazihambishihao ya ukana ngaimkinishihao ya uka inu ajali yadjirisiwa ni wandru. Inu ajali ya wandru ikao wandjia watria wo mndro exprès. Inu ha lugha ya shimanga ikwamba incendie criminel. Ngiamishihao ka ngiafanyishiha, ba hata adjoint au maire hazamba usiku wa leo inu, adjoint au maire wa Nice, interview yahe, tsi bahi wazeleza en large ambassadeur wahatru ya ukana, selon ze caméras de vidéosurveillance zaho mdji wa Nice, zahe secteur, ngazionesao ya ukana ngapvo wandru waili hau wararu waroha harumwa immeuble na watra cagoule, e pompier waonesa ukana wakaya odeur ya essence harumwa ye couloir waswili harumwa omlango watrilo, apvasa inu ibakisha ya uka ze enquête zidétermine. Ze informations izo pia, ye parquet ya Nice, ye mairie ya Nice, ye préfecture ya Nice, wazitransmettre e daula ya Comores via l'ambassade des Comores, eze informations ala. Ça veut dire que apvo ze informations wao pia walo nazo, izo nde zilio harumwa le jumba la ubalozi lahatru, nde zilio harumwa ya ambassade yahatru. E madhwamana waheze famille, ye cellule de crise ikao ihantsiwa harumwa omdji wa Nice, ngwao en contact, ngwao na les mêmes informations no ambassade, ngwao harumwa mahadisi ya u échanger wao ha wao. E communiqué iroha en retard, ihomoroha. Badi pvanu, ambassade ka nge jumba la ubalozi, hau institution ya daula, eka ngwatoao communiqué, tsi sawa no wana page Facebook wahatru, hau no wana association wahatru, hau no wana ne ze murs zahatru personnel zahatru. Riko udja pvala, ridja riandze shizungu shahatru, ritria pvala. Jumba la daula, lidungwao, lishiliwao, ikao haina institution ilo harumwa entsi ina référence yahao, Pvala beishe, ze page Facebook, hau izo pia ngwambao ndrongoo za kweli, sha ukantsi waishiliya, hauka izidjo uruha harumwa le jumba la ambassade, que ce soit le pays, opvaha izidjo uruha hula, zila nde zilo officiel. Zila nde zirengwa uka zo officiel. Yapvo ye ambassade ya Komori, wanu kwadjadjo djuwa ufanya communiqué, hamwa wakati ikao, raha ze information pia kazitsi réuni. Haina wanu watsongwamba zahao, eza hadja, kazidjadja complet, yapvo, il fallait attendre jusqu'à avoir toutes les informations nécessaires, enge sa ila wandru watowe communiqué. Tsiwambiani ka rangu 6 heures du matin, wandru ngwao dahoni hunu. Harumwa le jumba la ambassade linu. Ça veut dire que apvo communiqué wandru wadjo djuwa huitowa 8 heures, 9 heures. Ehe. Ngeka wandru watowa communiqué 9 heures, djahundra kazila zambisha harumwa communiqué. Parce que randzi 6 heures hata uhundra 9 heures et demie, 10 heures, ye thèse ya ukana ila incendie criminel, kayidjakaya. Mndro wandjia, mndro wandjia. Sha à partir ya pompier wandjia, ze éléments izo pia zapvenuha, iyo information secondaire, yakahudja idjirajouter harumwa zila information ikao, kwa ambassade pia wakanazo, harumwa zila information ikao ambassadeur hakanazo, zidja zikaudja zidjirajouter, iyo ndi ya permettre à partir ya midi, midi et demi, ambassadeur ya décidé ya ukana narifanye communiqué, ba ze information rilo nazo, zinu nde ze information zilio ho mahalani pia, zinu nde ze information zilio préfecture, zinu nde ze information zilio harumwa la mairie ya Nice, zinu nde ze information zilio harumwa e parquet ya Nice. Iyo nde sha sababisha ye communiqué yaroha aux environs ya midi et demi, 13 heures. Eka leo wastaarabu, wanu sa, momo towe communiqué, wotsi ustaarabu. Pvala wewe ngodjo djuwa utowe communiqué haina lera wandzao. Sha kayina urengwa en considération, hama nde communiqué idjo uroha ambassade. Parce que communiqué idjo uroha ambassade, iyo ngiyo hama iroha Beit Salam. Communiqué idjo uroha harumwa service ya communication ambassade, ngedjo hama, iyo ngiyo hama communiqué yaroha harumwa service ya communication ya Beit Salam. Ça veut dire que apvo haina communiqué irohao, haina ndrongoo ambassade wabidi wazambe, yapvo lazima wakane ze information pia avec les sources nécessaires, ikao, ani, harumwa ze, mraba hindri, ze sources nécessaires, ikao ngazidjo wa permettre wafanye communiqué. Izo nde zadjiri. Ibakisha, le suala la ukana lizunguliao, wa kadjasiya, kadjasiya. Pvanu, encore une fois, tsizamba ho mwandoni, ya ukana omndro wandjia Nice, ye ajali yadjiri, kapvatsi mndru yalahwa, ya ukana ngapvadjoka undjia mndro Nice. Na yo huluka yahatru si wa Komori. Ha, pvane pompier waho mwahudja, wadja hundra mndro usa uzimiha. Ha, pvanu, kadjadja. Bali pvanu ndrongoo hama nda zila, zila kapvatsi mndru ko ulahwa. Zo udjiri, sala wandru wadjiprépare haraka haraka wandru wende. Harimwa e code protocolaire ya mraba hindri, ya chef de mission diplomatique harimwa ntsi. Haina déplacement yahe, lazima ya informe e ministère de l'Intérieur, yahe ntsi yaliyo, ya informe ministère des Affaires étrangères, yahe ntsi yaliyo, enge sa ila yafanye e déplacement yahe. Zinu hudjiri, wao, ze ministère izo, ndo informe, ndo wamba kana, ngodjo djo déplacer. Juzi pvanu rika nda Bressuire. Ya ajali ila kadjiri Bressuire. Ambassadeur ha informe au ministère de l'Intérieur, ha informe ministère des Affaires étrangères, wamwambia, ya ukana utsende leo yenda maudu. Eka ula, rika harimwa entsi yahatru, rika Komori, baishe ndelera yo hadjoka hende. Sha ngasi harimwa ntsi, ikao, haina sécurité. Haina déplacement ya chef de mission diplomatique, lazima ema autorité wahe ntsi ile yaliyo, wake ma informé. Wa informé o mahala yendao, uka ngapvo mndru kadha ngudjo iho lera kadha hata lera kadha yaroha. Yapvo wandru udjiuzisa, ndrongoo hama ndizo, wandru utsaha randzi, wandru wadju, sha pvanu ustaarabu wa Facebook wo urishindi, windji, ntsuona eza djo zi ambassadeur, kakaroha leo henda Nice. Tsi nde billet, tsi nde l'hôtel, tsi, rien du tout, kapvatsi eza djo mzia. Ya uka karoha. Sha, ehe. Ye nguroho avec quelle information? Ye nguroho, yende yahimilie wandru hindri, yawambie ndrongo hindri. Pvanu hoka yarohe, yapvo haisa hapasa za informations nécessaires, ngufanyo trajet. Yapvo randzi rue Marbourg hata yawaswili la gare ya Nice, haina zidjo udjiri pvo hari yapvo sha, nge au courant na haina ndrongo zidjiriyo. Rwalo Moroni wadjo humpara, raisi wahe daula wadjo humpara, demande information, sha au moins haisa ngena ze informations. Sha mndru yadja 6 heures du matin, ze informations yatsonizo, ila nde l'heure yandzao yadjuwe, randzao ritsahe ze coordonnées zahe ze famille, ritsahe ze coordonnées zahe préfecture, zahe la mairie, zaho parquet, za ndrongo zo pia. Dieu merci, hozi Paris handja en contact direct ndaye nao, no usiku ngutsungu henda. Yapvo, ntsuonesha djo mzia kakende. Sha ngapvo ze, mraba hindri, ngapvo ze procédures normales ikao zo lazima zistehiwa, lazima yazistehi, lazima ambassadeur yazistehi. Juzi hakenda Bressuire, hende ntsu ya pvili. Leo, zidjiri Nice, hapare madhwamana wontsi pia. Yo professionnel, kadjanambia ze réponses ya Paris, mais ce qui est sûr, ezidjiriyo Nice, neze contacts yazifanya ye ne madhwamana wahe préfecture, na nde préfet, na nde maire ya Nice, adjoint au maire, na nde parquet procureur wa Nice, neze famille, izo zontsi pia. Ngwari aminiyo ya ukana haina information yadjiri usiku wa djana uhundra leo harumwa mdji wa Nice, ye ambassade ya Komori, o wasita wahe ambassadeur, ngasinazo, ngizo pvanu, ko suala lidjo uzisiwa, rika langu ha Moroni, lika langu ha hunu Farantsa, djumwa iza djiri Nice, yatsidjo hundra madjawabu. Leo ye déplacement yahe, comme d'habitude, yuka conditionné, parce que ngi obligé ya informer ka ngu déplacer, ili ye arrivée yahe ipréparewa, hama nde namna yafanyiko fanyishiha harumwa midji mindji. Apvo nge narihentsi ustaarabu watru wa shikomori. Rielewe, ritsorenga ye émotion, idjipermettre ramba ndrongo ikao ngaridjuwao, ndrongo ikao karitsudjuwa. Leo, tsishiya mdzadze hatru hakaufanya interview, nguoneso ya uka ministre de l'Intérieur wa Farantsa, premier ministre, ngwadjao. Mais c'est dommage. Bah, karidjaishiya hata ambassadeur wahatru. Ah, kadjafanya déplacement, kadjafanya. Ne l'heure ila wuyo ambassadeur wahatru nge en ligne ndaye na préfet wahe région. E l'heure ila wuyo yafanya interview. Pvala déjà communiqué isa iroha, ipve ho mahalani pia. Ho ambassade wadjiprononcer. E l'heure ila wuyo yafanya interview, ngapvo mdzima mengoni mwe madhwamana wahe famille yakaya pvo, ikao hakaufanya interview pvahe. Wo ndo randji en contact sinaye randzi pvo tasi, 7 heures du matin. Hata idje hundra pvasa toujours ngasi en contact. Halafu, mndru nguono kao, wandru wakaziwa micro ngwafanya interview, sans vouloir savoir, epva nze ndrongo namba uzinu zifanyishiha au kazidjafanyishiha. Iyo nde ajali yaribakisha. Rielewe ka, unu mswiba wahatru sontsi pia. Sha ngaritsanganyihao, fulani kadjadja, fulani kadjamba djao, fulani kadjafanya djao. Na wo ngwadjuwao, ngwadjuwao, ngwadjuwao ya ukana kapvatsi sha djo ziya ye ambassade ya Komori, ha ambassadeur kakafanya déplacement. Kapvatsi sha djo mziya. Badika hafu, yo kadjadjo hende, bapvo kati hadjo tswa zindji. Wakati iyo, hadjo tswa zindji hanizo. Sha eka ngena muo, kapvatsi sha djo mziya, kakafanya déplacement, hwenda Nice. Sha eza muhimu zifanyishiha. Na ndo undjia maha, ndo udjua eza djiri, usoni mwa ze sources officielles zahe daula, haziparisa hundra 11 heures, haparisa pia za informations. Ndo undjia harumwa mahadisi ne madhwamana wahe ze famille, ze ndrongo izo rizifanya. Rindjia en contact ndasi nao. Ze l'heure rizamba uzinu, ye ministre des Affaires étrangères wahatru, Mohamed Mbaye, udjihundru Accra, nge harumwa ndzia za handza ndjia en contact ye ne ze famille. Pour une première. Hauka ridjilwa na ajali zindji pvanu, maha yapvira hata yadje kundre leo, maministre kwadja paro kama intéressé. Pour une première. Hapara, amba ngwandzo ndje ncontacte ne ze famille wa ero mhono Tanga. Yapvo, narikeradhi, rielewe ya ukana mwantsi ya ikao, lazima rirumie wo ustaarabu, ridunge namna wandru wendao. Ngwelewa? Ridunge enamna zendrongo zendao. Rielewe enamna zendrongo zendao harimwa entsi. Rielewe ya ukana pvanu kadotsoka ambassadeur ya rohe pvanu ende harimwa maulida. Ya mdjodjo. No hata harimwa ze maulida, zi mabundjilio ya kufanya, haina déplacement. Il faut ya informe ma autorité wa Farantsa, ya uka ngamfanyo déplacement kadha, usiku kadha, lera kadha, mudo pvanu kadha, hata lera kadha nirohe. Kudjwa msafara wa Paris hata uwaswili Nice. Ntsudjuwa hundrana ne réponse yahe ma autorité au ministère de l'Intérieur, des Affaires étrangères. Ntsudjuwa kadja hundrana réponse, almuradi yenge pvanu hata idje hundra pvasa inu. Yapvo nge, naritafadhwali rielewe uka ngasi Farantsa, karina udjuwa uyenshi ye kiguguru yahatru ya shikomori. Karina udjuwa uyenshi ye kibangweni shahatru sha shikomori. Naritafadhwali. Ngasi harimwa mswiba, narizingare mswiba, hama nde namna siriko zingara emiswiba yahatru. Tsimwambiani rangu 6 heures du matin. Yahundrana ne information ze habari zadjiri zinu. Na direct ha informé Moroni officiellement uka ngapvo ndrongo zadjiri, Nice hanika, eze information aziparisa, elera iyo officiel. Ngesa ila kenda rengeza saya ne ma autorité wa Farantsa, ngesa ile yazitsanganye yapvo yazipve. Yapvo narihentsi wa moguguro uka, kadjenda Nice, kadjasiha, apvanu ambassadeur nde mndru atsuhenda, apvanu ngapvasubuti amba ka, pvanu ze communiqué pia zitolwa, ambassadeur wakatowa communiqué la dernière, vers 13 heures, ihundrikana. Mais est-ce que tu veux prendre une ambassade sawa ne page yaho, au sawa ne mur yaho? Wewe ngodjo djo hamba izo djo kandza wambe, ngapvwadjo amini, ngapvwatsushoka amini. Sha hunu haina shiro hawo harimwa ye ambassade, yo ngiandzo ike officiel, yo ike tsandza ike na doute. Eka ye communiqué iruha hunu yamba oui, yapvo ngiandzo ike oui. Eka yamba non, yapvo ngiandzo ike non. Sha ketsubidi ike na doute. Yapvo, ndrongo zadjiri 2 heures du matin, harumwa entsi ya Farantsa, kodjo hamba ndrongo za ajali ya mndru hama nde helilwa afa. Tsi bahi ya djamba kana c'est un incendie criminel. Apvo hata mi tsiwono ka e communiqué iroha haraka. Ika 13 heures e communiqué iroha. Uka iyo djo djo henda hata 18 heures. Parce que ngapvo éléments zindji. Wo tsi mndru mdzima, tsi waili, tsi wararu. Sha wandru wafukare. Na nusu wakoza grave walo yapvo. Yapvo ngapvo éléments zindji zaka hupvi. Sha ngari aminiyo ya ukana ihazi yafanyishiha. Usiku wa leo inu, ngari rehemu, ngari aminiyo ya uka ifanyishiha professionnellement, ngari aminiyo ya uka ze informations ambassade wadjo zitowa apvasa inu concernant ye ajali iyo, izo des informations sûres, vérifiées avec des sources étatiques, randzi préfecture, hudja la mairie, hudja ze instances zabaki. Apvo nge, karina ukawale, juste nde mna précision raka uhandza rimbenue yapvo, rimwambieni ya ukana mtafadhwali, wa Komori lo hunu, hana wakati wadjoka ajali, rielewe ya ukana, e dhwamana, ulo pvanu, karitsi aux années 90, sha ngasi 2024, haina ndrongo yadjiri, peu importe l'heure ya ndrongo yadjiri, e madhwamana wasa ngwa informé, ngwadjuwao, sha haina wafanyao, kwana tsu udja waduhe ya mweze réseaux sociaux, wemwambiani apvanu ngarifanyao, wari ngarifanyao, naritafadhwali rielewe. Haina zidjo udjiri, mtsitso zirenga, mzitriya rangi ya siasa. Haina zidjo udjiri, mtsitso zirenga, mzitraduise namna indrwadjina. Haina zidjo udjiri, ritsitso rengeza ka pvanu Komori, c'est le centre du monde. Hau pvanu diaspora Komori, monde. Naritafadhwali rielewe mbapvi harimwa hamwa. Ribakishe harimwa miswiba, rikompleteyane, rikubaliane ya ukana pvanu ngasi harimwa ntsi, haina zifanyishihao, ngazirambulihanihao, ngazidjulihanihao, ikao ema autorité wa Farantsa, walio Nice, ye préfet, ye la mairie, ye wao pia, wapvesheleya marahaba, he rapidité yahe réaction yahe ambassadeur, ne lera wiyo, nelera ze ndrongoo zakaufanyishiha. Ngamdjo djibu le suala la Yusuf Abal, ngesa ila nikaze kifu, ya uka, yake aux côtés des familles, wakati Gabriel Attal na Darmanin wakausihanisa, wakati Gabriel Attal na Darmanin wakausihanisa, kwadjapara ambassadeur wa mlaha, wambia ka pvanu ngarisao Nice, djufanya iyo, sha wa décidé ngwendao Nice, na pvo nge hudunge video yahangu rangu mwandoni, ntseleza ndro ya uka ambassadeur, haina déplacement yafanyao, surtout harumwa long trajet hama ndiyo, lazima yahundre ye autorisation, hau yahundre, ho informer ye un ministère de l'Intérieur, ho informer ye ministère des Affaires étrangères, pvao wowo warenge dispositif. Hama nde namna yafanyishiha blessure, l'exemple ndjo do renga, ngwelewo, iyo ndesha tsongeza kau kadjaroha. Kadjaroha. Parce que blessure, wakati yapara hamba kana no, utsende leo jeudi, en plus, ika usiku wa vendredi, ika date hama nde heli inu, hamba utsende leo jeudi, enda maudu vendredi. Et vendredi, tous les dispositifs zirengwa, randzi à l'entrée ya blessure, ende yafanye tournée yahe, yafanye ze yakaufanya, hata yadje yarohe, sha des dispositifs zirengwa. Leo, c'était pas le cas. Haono kana, ngubaki, yalindie, jusqu'à le moment opportun, ngudjo. Sha iyo tsi ndrongoo ka ngiyo écarté, ka kana usa Nice, non, ngudjo enda Nice. Et de plus, Nice, c'est pas Paris. Ngwelewo. Apvo nge ngani ngamumlahoni pvanu, ngaridjo onana tsena, ngaridjo onana tsena, harimwa wakati wasaya tsena, harimwa mahadisi ya saya, nika ngapvo information ya saya, yahusu ya ambassade na ndrongoo za saya. Ngaridjo redjelana. Hata mpaka ndapvo, marahaba mendji, wassalamu alaikum.